Култуура сылынан Аиза Петровна Решетникова аатынан Саха сирин норуоттарын муусукатын уонна фольклорун түмэлин көһө сылдьар музейа Тааттаҕа ыалдьыттаата. Манна даҕатан эттэххэ, бу бырайыак Ил Дархан гранын ылан турар. Саха сирин музейдарын кэллиэксийэтин култууратын киэҥ эйгэҕэ таһаарар түмэл баай экспонаттарын Таатта лицейин уонна Ытык Күөл бастакы оскуолатын үөрэнээччилэрэ сэргии сэҥээрэ көрдүлэр. Хомус дьүрүскэн тыаһынан алгыс ылан, ыраастанан, ураты тэрээһин эйгэтин олохсуттулар. Хас сылын аайы маннык гранынан даҕаны, бэйэбит музейынан даҕаны сылдьан иһэммит, оҕолорго, оскуола оҕолоругар уонна детсад оҕолоругар кэрийэ сылдьаммыт бу Ньургун Боотур олоҥхо мультигын көрдөрөбүт, ону таһынан кукольнай спектакльлаахпыт, ону таһынан өссө бу саха төрүт музыкальнай инструменнарын выставкатын эмиэ көрдөрөбүт. Төрүт дорҕоон, тыас-уус таһаарар инструменнар бары туспа кэпсээннээхтэр, сэргэх сэһэннээхтэр. Биһиэхэ аҥардас саха эрэ норуотун инструменнара буолбакка, холобур, хотугу норуоттартан норуоттарын инструменнара кытта бааллар. Холобур, манкарук диэн баар. Бу таба муоһуттан оҥоһуллар уонна туйахтарынан киэргэтиллибит. Бу уруккутугар буллаҕына оҕо биһигэр ыйанар диэн сөп. Ону билигин биһиги культурабытын көрдөрө син биир бу сыанаҕа музыкальный инструмент быһыытынан тутта сылдьабыт. Оҕолор историяны кэпсиир экспонаттары көрөллөрүн таһынан музыкальнай инструменнарга оонньоон, тутан-хабан, бэйэлэрин холонон көрдүлэр. Мин хомуска сатаан оонньуубун, ону үчүгэйдик оонньоотум дии саныыбын. Наһаа үчүгэй мероприятие буола сылдьар дии саныыбын. Муоска харысхал түһэрии бырайыак биир хайысхата. Үлэҕэ киириэх иннинэ хас биирдии оҕоҕо аппаратынан хайдах туттары быһаараллар, анал харысхал ойуутун таллараллар. Оҕо үксэ бастакы холонуута буолан долгуйаллара баар, ол эрэн кэрэни айар баҕа баһыйар. Тайах муһунун оҕордубут. Ис диэн харысхал диэн мин эмиэ. Тоҕо иккиэн биир алларытай? Игирэлэрбит ол иһин. Төһө оҥоруку төһө уустук эбитий? Төһө куттанныгы инструментте? Куттанныбыт аҕай. Мин Мин наһаа куттамматын легкэйбит, ну куттана дии санаабытым, ну куттамматахпын. Бары астыналлар, хас биирдии оскуолабытыгар мастер-класс ыыттыбыт. Примерно хүрбэттэн оҕо Бу хаамай начальнай тугу талбыппыт, уруналары. Хаамай түргэнник киһи кыайан оҥорор гына. Бу маннык курдук көнө узор буоланнар түргэнник осваивайдыыллар. Үтүмэн үйэлэр хаттыктарыттан силис тардар төрүт дорҕоон, тыас-уус, кэм-кэрдии уларыйыытыгар сөп түбэһиннэрэн, сороҕор күн-дьыл бэйэтэ кистэлэҥин арыйан, киһи өйүнэн, сүрэҕин иэйиитинэн ураты тыынынан аан дойду олохтоохторун сөхтөрүөн сөхтөрөр. Маны өссө биирдэ көһө сылдьар түмэл ураты быыстапкатыгар илэ көрөн астынныбыт, киэн тутуннубут. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.